HSDF asong atum pen Kania Ingti arong along election apharman jakong kachephadang amei kangni. Bokajan penta HSDF asong pen thurdunji. Number 25 Nilip constituency Koilamati kaparlo Kania Ingti arong along Hill State Democratic Front mate thihek pen HSDF asong atum pen chethan chepare mate arsik jitjit pen lamthe rong asor atum pen mei kepadopon. Labangso amei along pen pherangke amei sitame padoponsi Karbi Anglong arat aphan birta kapaleponthu. Penang aningkan pen langdam pulotangte Karbi Anglong adangpi regional political party kangtangkring pulote lake APHLC asong atum henlo pule jongpondet sita henone. Bonta non akimi regional political party kesengponthu Rajen Timung kejapon HSDF regional political party atum sitame Karbi Anglong adangpi kahijuknutji ason nangcheplangpon tanglilo. Lasonthotsi Nilip ahavar ta non malom HSDF asong along chepatirpidun atum dode sangse pen HSDF asong aphan kapangtangji pura along along mei kepadopo. Lasonsi Rajen Timung kirit tekang asok chili Nilip apirthe along ta Rajen Timung asok puro along kapangchodunji atomon kejap. Atumi lethot sitame Koilamati kaparlo along Kania Ingti arong along rong asor atum pen chethan chepare mate arsik jitjit alam rong asor atum pen chethan chimumpon. Labangso along HSDF Nilip CC ameiphu Inus Ingti lapen chunbang Edwardson Tokbi, bidisar Robinson Tokbi lapen Muthi Tisso lapen anparta alanglitum vangrapet arisangho alanglitum pen mei along lamthe kejaipon ke non Nilip ahavar along prekjam adim along PS sengponbomlo. Lapen Koilamati ahavar sitame PS sengpon daprangpo. Lapen non nangkeleji MLA election aphan ta Bokajan pen HSDF asong pen candidate ingtangkring ingvaidunra chetoidunlonang puta mei along lamthe pen jaitekang. Lapen non nangkeleji Arkoi chiklo niphai 19 arni Diphu rongsopi along HSDF asong pen meipi kangniponji aphan ta ongdung pen kachetongdunji aphan ta chophapon. Bangso amei kachetong aphai attendance ateng pen bang 150 armu chetongdun pusi pherangke aphan than nangpachinidun pusi Koilamati pen Moses Teron, News Fast asahem along birta nangpale. Tangte pherangke amei along lamthe kejaipon alamthe le non angton pen arjupon sinang. Pini ove nelitum nanglitum aphan press meet kepathe lapen nelitum press meet kangni athe ke lahenlo je Koilamati ladak Kania Ingti arong along pining ove henlo nelitum nangkahumri cheng lapen ke nelitum labangso HSDF regional political a party pen nelitum pining ove henlo ladak amei kepavang chenglo. Bonsitame pining ove monit chetong-o ladak akesar atum ta do lapen riso ejang ta do lapen ke dak sarpimar do tame dak nelitum bang 100 amonit ne dak ne pining ove nelitum chetonglo. Lason thakthaksi nelitum la non kevangji tarik 19 arni nelitum Diphu mass rally doji, haladak nelitum Nilip pen ta un-an pen nelitum kachetongdunji aphansi labangso program nelitum kachepare chephaleng ajaimek nelitum nanglitum aphan media hoi aphan pachinilo. Tangte la non 19 arni mei pike kediji aphan nangtum Nilip homosti pen bang ko-an armu hadak pachetongdun unji labangso aphuthak sitame klardak thandun nima. Nelitum Nilip homosti pen halabangso arni nelitum bang 2000 si nelitum pachetong unji aphansi sar atum aphan nelitum lamchak pilo. Athe nelitum dak okor Karbi amonit chot kali ladak nelitum along Adivasi atum ta nelitum along do, latum ta bang 506 amonit do lapen dak Siam la Buddhist atum ta nelitum along ladak nangcherapdun do. Lapen ke Thengar Kachari atum ta latum ta bang 506 amonit do. Lasi kadokave Karbi pen Adivasi, Rengma, Thengar Kachari, lapen ke Muslim, Bihari kadokave chingrumpet pen itum bang 2000 amonit ke itum hadak chetong unji pusi itum ke dak non nanglitum media hoi pen ta nanglitum aphan pachinidunlo. Nelitum hadak Kania Ingti arong sitame non kevangji niphai 19 arni nelitum labangso mass joining program along sitame kachetongdunji hadak armu do. Nelitum arong pen gari hum abangke nelitum arong pensi pepleng ponpo. Ladak nelitum kadokave kachinghon asar aphan HSDF along a president aphan nelitum kachinghon pensi panongve lamchak chipi ponlo. Langdam lonang, kecheng pen ha kejut an sitame matha dam lonang, dak APHLC dolo, lapen BJP dolo, lapen Congress dolo, prekjam prekjam asong doveklo. Sitame ilitum aphan ning kethe ason thangta ilitum aphan pipe. Lasi ilitum non abangke la non HSDF along abangke ilitum la-an sose kapangtang ponji mate HSDF la-an sose ajakong kapathe ponji aphansi nelitum